Ngawi. Bin telun sing kadi saya. Dosan mas kotok nu ngene. Ayang, ayang, ayang. Celananya nggak mau kerekan lu. Ayo buang liku lah. Liku ketagihan. Aduh. Liku ketagihan kok. Kulit lon sing nak pulas, wan majanji dini bi batu sepeh. Batu sepeh. Milah aku. Batu, di batu, batu lumah. Batu lumah. Tuh. Bang makan mau wirasa tulung tiban sih. Ayang inget ya. Dong saya ayang. Ada nanya inget waktu ngalih bulan bon di rumah. Betul ya kan? Waktu itu kan kita gini yang di kebun ya. Asal nggak inget. Ya, selaku dia nanya dua ke kanan, kayaknya ada itu. Punya. Aduh, mana cocok. Ih, betul loh, serius. Waktu itu kita di kandang kucit kan, Yang? Ingat sih kayak waktu di kandang kucit tuh? Oh. Ayah, ayah, ayah kan? Ya, kamu kan unggal di palung aku lepas. Jangan aku kandang kucit ya, Pak. Lu ngajak kan. Patih ke kandang kucit deh. Kaden dia lu kan ya, lo. Apa cara mau lihat buat duduk? Wah, saya mau. Oh, muli. Jadi apa nih? Jangan, jangan ada stres. Sekali, wuk, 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 nih, wuk, wuk. Adi, Mas Mirah pengantung dari kanan aja. Dah, ya beli. Ini ada celapak, celapak ini di tengah pagi, di. Eh, kayangan dalam. Coba, coba gambar ya, coba, coba, gambar, gambar. Nah, pang sepi. Pang sepi. Ini pang sepi, ini rame nih. Setiap bising udah taruh di sini. Ini semua yang kali jalan main kan. Kemudian ini wes apa? Ai, ikis teh kodinga, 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 ikis teh pang sepi, pang sepi. Pang sepi, ikis teh. Kasar dong. Tegas. Ben, apa aku bukan dari mana sih? Wes saja betawang kene kuping di pan, tung letek, tung resep. Eh, eh, itu tadi bengong ya? Nih, besuat nih. Nih, mulai nih. Iya, mulai. Mencil ba miagem, besuat miagem. Nggak guna. Ah, main ada enggak deh. Gede. Tadi lo kati kene memutus banyak gas di. Iya. Terus tukang besi. Ini dia, Bu. Daging nawa ganti jeng. Bos halus. Eh, Ratu sang apekik sane wenten riki ring tengah jalan. Titiang tan wenten tios, Ratu. Ya, bener. Ah, nika sing apekik, apa entel lah kan. Ini hilang batunya sih. Dija, nah. Kasih, Bang. Nah, serem kan, Cino. Yo. Si opo pokoknya. Ini sudah nih, Dewo. Ada di ini, Dewo. Di kamar. Wewidangan. Apa? Kayangan dalam. Titiang kawentenan tios sami kang lugra titiang wantah dari. Dumun titiang kapasur ring Ida Batara Indra. Indra, Indra. Hah? Ring saya. Roh di Google. Capek sih lah. Roh di Google, di YouTube. Di YouTube. Tadi mau jangan. Halo, siapa mungut, Mas? Halo. Iya. Iya, tadi. Udah ada ini apa-apa. Ye, titiang dandan tios sareng kalih wantah pengayah juru sapuh riki ring dalem. Men ragane ngudiang riki tengah. Beli sing gak dolen. Beli sing adolen, Rakri Anopati Madri. Inan sugih dini di jagat Kediri, patih nomor satu, sing ada bani mapas, beli jadi. Saja. Todo poin ini jadi beli. Eh, ya. Jadi deh, Tapi yang wijang nih Kediri Raja. Tapi yang wijang Kediri Raja. Paling kanggo. Paling kanggo, paling sugih pakaian kan mau mengganti. Baru. Elem mau mengganti. Jenang legen. Kewala kumis nih nutila cenik bungut cenik. Bungut cenik, mata cenik. Yene man matol nyonyo ini bisa beblalus nyonyo. Oh, jangan matol nyonyo mau blalus nih. Puasa apa mau blalus? Yene nyonyo palsu, matol gabus kan. Nyonyo banyak ngomong. Opan suku tajak itu Sang Hyang Baskara Pati. Oh. Karena kamu mulai jadi. Mulai. Jadi, ini kedua acan. Ih. Tadi kedua beli, beli tetap poin kan? Apa mengantre banyak-banyak ini. Karena di sana Kinan Sugih. Jadi semuanya bisa. Ya, ini apa sih? Ajak sugih, nyén sing demen méwah, nyén sing demen harta meliah. Beli sugih. Nyén zaman jani sing demen sugih. Vila terén di Ubud. Hah? Pilin to. Kenapa? Vila beli pilin. Pilin icén. Icén kena milin. Ada nyak milin vila jadi suuk sana tamu. Kolam renang jadi bom isi lélé. Mana dagang capcay ini di muka tuh? Mau tutup. Iyalah. Bangkrut. Naik perusahaan suing di Bongkasa. Hah? Suang jadi. Sing ada buyung nang sing. Pokoknya déwa kelajak beli liang. Di déwa kelaku beli kasur di Karang Kepatihan. Mapan jeneng déwa bongkot jadi. Nyak do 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 kenyang kenyang gitu. Saja kok pucuk dicinta ulam. Apa tadi halo di Kediri? Nek kéné-kéné balik sebenarnya. Halo. Ya sombong. Sugih. Ya sugih. Ya sakti, perwira. Kadang oh, nika asal mana déwa nika to, ben déwa dadi dedari ke Senang. Dah ulang dadi dedari. Kéné. Makasih kembali nyangkut déwa masa dingin-dingin Desember kelabu ada. Iya, mari kok. Iya, mari. Nih, yén kuang asané nglepuk karbit sesep. Ngasak yang dulu. Tawagan titiang Beli Agung, jeliman beliau. Tawagan titiang Beli Agung. Iya. Titiang wantah sairing. Nah, di subani déwanya, apa kan lagi? Nah, tinggal pilih. Mas, pirak, berlian. Oh, iya, nyak angkét aja rasa nyak kan sing bangun. Do banyak kan? Orang ngitung kesugihan, ngitung kan? Apa pilih? Beli Agung titiang wantah sairingan. Dan jaman dan Dios, ki ada dia lagi pacang iring, sing jaben manis, saya ben kuat. Jadi jua. Nas titiang. Punggalan Prabu Kediri Raja mangké. Sing ada, sing gedong ale, ulah tengah Prabu Erlangga. Erlangga. Eh, besik. Ya sudah sih. Ulang, ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Merah tadi ini kadang tebal miami belalang kupu-kupu. Iya, jangan. Bebete. Hei. Oi. Ayo ulang nih, Marut. Pas, pas, pas. Anaknya dulu. Eh! Ini malu. Eh! Ini nih. Cili. Nyelak mata matanya. Ini nyelak mata saya nyelak nih. Nyén kadén diwaki. Sang Adi. Uli delek mata nyi waki suba nawang, kadén nyi patih pangeteng waki. Waki suba nawang, nyai sing kadolén, antek-antek sira walu ngatin ira. Oh. Uli tetagihan boleh. Saja. Ada anaknya kena emas. Oh. Kena mobil. Oh. Mati punggalan Prabu ini. Oh. Yang ngalih sing gitu. Cara mau dagang, ah. Lu jual, gue beli. Benar. Saru ban sengkok, ah. Apa ya ngaba pipis mabelanja? Apa ya kang nagih ngutang? Benar. Apa ya mula sakti prawira? Saru ban sengkokné orang penawang. Bener, sisya walu nadén dirah. Yén kéné, yén praha, nista gama cai dadi patih. Oh. Yén mula saja cai nawang, sing perlu cai berpura-pura. Kéngkénnya cai nih, yén mula saja waké sisian ni walu. Hei, waké pang sing lek dini di Banjar Blumbang. Nyi sing dadi I Rarung, nyi sing dadi I Kampil. Coba lihat nih, saru memunyi Nyi Rarung, Nyi Kampil. Eh, cai patih nista gama, cai. Nih, cecangé silap nih. Bandingnya. Iya, janji kesaktian cine. Masa nak istri icén atu ngénten, nah? Kadén cai waké ulah ke jenang cai, eh. Bocor cai. Kalau dari begini, saya tidak bisa. Lo jual, gue beli. Gue bawa duit, lo. Ayo kita tarung di sini. Yén alih amun beneh nih, lek ati dadi nak muani, nah. Agung, lah ati dilihat. Gedé ke di udah batu banyak rumah. Terus, ini, ini, anu apa nih? Oke. Kéné, Patih Madri. Aduh, bodoh saja sakti. Nah, loh, pang sing I Pocol dadi sisia utama di jagat Dirah. Apa kebisan nyai né? Patih Madri nista saja cai. Kemudian, lari. Nah, udah tuh. Macam ya. Macam kita ingat sapu kita nih. Sekarang, dadi apa aja? Rehan ini. Karo cang uyang-uyang ini, kali ngecek. Edan kebisan ini lalu. Nah, dadi apa ini, Mas? Kami Gusti Patih sing lakar mundur. Musuh ada di situ. Eh, Madri, ini, woi. Eh, dari tiang, dari Gunung Mas. Hei! Mara cai dadi parkit waé ni nasi. Parkit. Iki kan parkit. Apa? Lemon. Hei! Mara dadi garuda. Awak-awak. Yan kita tu prawira, kemudian main akasa. Lah, ada cerita kan kawisayan. Nah. Jani bedeng wisésan duwé kedija. Hei! Hei! Garuda kau! Kau belum tahu siapa Patih Sekeres? Cia! Potong leherku. Aku adalah prajurit terhandal di, wah, Kediri Raja. Ya. Wah, murah buluné kanti. Wah, tadi kena tipis. Eh, wah, tadi. Oh, wani nantang. Sira Pangeran Madri. Wah, tadi kena tipis. Tadi apa orang dong, Ki? Ada yang ada aja, Ki. Ada maksud, dong? Pasti nya, pasti nya, pasti nya, pasti nya, pasti nya, pasti nya. Yé. Sing buang yang mati ada. Iya, ada. Iya. Ini sana rekaman orang ya, tolong diupload ini. Upload, upload, upload ya, kurang ya. Malah kerain. Hei, hei, sing wong mati aja jadi. Mati anak. Nyangkul. Paman. Engkén patut. Gelah jani kal mati. Nah, sing engkén. Ah. Punapi Gusti Patih? Yén sida, Paman. Buta matan. Malih jebos ka dokter mata, Gusti. Gelah dadi si buta dari gua hantu. Ganti penyingak itu makan dulu kamu. Wis saja-saja sakti. Sekan. Jadi makin punapi cara Gusti Patih? Jani Gusti Patih kan kasor. Jadi lagu-lagu kéné-kéné nggih. Gelah jani kal mati. Benar. Yang sing milu-milu. Jangan, jangan. Kéngkén jani, Wan. Kéngkén jani. Jani Gusti Patih kan dua kalah. Jani lagu kéné-kéné. Oleh mula jadi aku kok kayak patih anaké lalu. Nangkil, nangkil kan tahu apa patih mau kejajah. Saja. Ini bang idang lawan yo. Ini walu nanti. Jalan, jalan. Enggak, enggak, enggak. Gusti. Wéh, cai Patih Madri, apa rasa cai? Jani suka Patih Madri, suka buta.